Kuues osa. Surmaork, troglodüüdid ja igavese unejõgi. Surmaork paistab. Mehis, Fenandro ja Mikael on väsinud. Nad otsustavad lõkke teha ning veidi puhata. Fenandro võtab Paunast raamatu pealkirjaga Surmaork ning ütleb. Surmaork on pealt niivõrd ohtlik, et seda ületada tuleb sellest kas üle lennata või seal alt läbi minna. Üle me küll lendama ei hakka, aga kuidas me maalt saame? Fenandro vastab. Raamat ütleb, et oru all koobastes elutsevad troglodüüdid. Raamat ei valeta kunagi. Kui me kuidagi suudaks mööda neid käike leida tee läbi oru, ei peaks me minema üle oru, kus seisaks meile vastu kindel surm. Mis sa arvad, Mikael? Oru alt võime minna küll, aga peame troglodüüdide suhtes ettevaatlikud olema. Kes need totroglüüdid üldse on? Raamatu kohaselt on troglodüüdid maa all elutsevad küürakad, kes vääriskive otsivad ja pärast need ära söövad. Mis mees klaasi sööb? Mikael muheleb ja sõnab. Ilmselt on nad väiksed, nõrgad ja abivalmitud sinu tugevuse ees, Mehis, ja sinu väleduse ees, Fenandro. Järgmisel hommikul otsivad nad üles koopava ning sisenevad. Alguses paistab kõik hästi minevat, kuid siis kostub kaugusest kägisemist. Mikael vaatab teistel otsa ja sõnab vaikselt. Troglodüüdid. Mehis võtab välja oma mõõga ning mehed peituvad suure mühu taha. Kui troglodüüdid mööduvad, lööb Mehis neil kõigil pead maha. Üks aga jääb ellu ja karjub. See äratab kogu koopa tähelepanu. Massiivne hord troglodüüte sööstab nende poole. Põgenemisvõimalust ei ole. Nad peavad võitlema. Alguses nad paistavadki võitvat, kuid troglodüüte on niivõrd palju, et lõpuks mehed siiski kaotavad. Neilt võetakse ära varustus ja relvad ning visatakse vangikongi. Mehed mõtisklevad tundjade kaupa, mida edasi teha. Nende tühjade kõhtude korinat on üle koopa kuulda. Mikael vaikselt pomiseb. Täiskuu. Teised ei kuule ja küsivad üle. Ei midagi. Fenandro lausub. Mis me siin ikka jorutame? Lähme parem magama. Hommik on õhtust pärgem. Mehis ja Fenandro uinuvad. Mikael aga jääb passima. Järsku kui kuu horisondilt tõuseb, rebenevad Mikaeli riided. Ta käed ja jalad venivad kaks korda pikemaks ning küüned ja hambad kolm korda teravamaks. Tal kasvab kohev karvastik. Ta on libahunt. Ta painutab trellid lahti ning läheb koopa peale troglodüüte nottima. Hommikul, kui Mehis ja Fenandro ärkavad, märkavad nad laiali painutatud kongitrille. Nad väljuvad kongist ja lähevad asja uurima. Neile vaatab vastu sadu troglodüütide surnuleipu. Mis siin toimunud on ja kus põrgu päralt see kehkem püks Mikael on? Nad leiavad Mikaeli ühe koopasaali keskelt rahulikult magamas. Nad äratavad ta ning Mehis küsib. Mis juhtus? See on pikk lugu. Ma pigem paneks enne riided selga ja otsiks väljapääsu siit koopast. Ütleb Mikael. Teised on nõus. Mõne aja pärast leitaksegi väljapääs. Kraar ja mäe poole rännates otsivad nad rahuliku ja vilu koha, kus Mikael juttu rääkida saaks. Olen neetud. Neetud siin maal elama kui inimene päeval ning hunt täis kuul. Kunagi, kui käisin vennagi jahil, hammustas mind hiiglaslik inimhunt. Mind viidi külatohtri juurde, kuid haavad paranesid väga ruttu ning mind lasti tagasi koju. Järgmisel täiskuul aga muutusin ma hundiks ning tapsin terve oma perekonna. Siiani olengi elanud neetuna. Ainuke viis, kuidas needust kaotada, on tappa see, kes mind selliseks tegi. Aga miks sa seda siis ei tee? Kuna see olend on juba kellegi teise poolt tapetud, just selle sama lohe, keda te otsite. Needus kandub edasi neede tapjale. Pean tapma lohe, kui tahan, et mu hing saaks avaks. Mehed jätkavad teekonda ning jõuavad igavese une jõe äärde. Kailt vahib neile vastu salapärane paadimees. Isver, susver! Mis habemega härra see seal meil paadi pealt vastu vahib? Mehis hõikab. Hei, sina seal! Kas viiksite minu ja mu sõbrad üle jõe? Paadimees kutsub oma pika kõleda näpuga nad enda juurde ning lausub. Et jõge ületada, peab üksteist hüppama vette. Ja elu jõel ohverdama. Mehed mõtlevad ning Mikael ütleb. Oleme nõus. Mina hüppan vette. Mikael hüppabki vette. Teised saavad paadiga üle jõe, kuid kohale jõudes tuleb Mikael rahulikult veest välja. Libahundi saab ju vaid tappa teine libahunt, mitte mingi neetud jõgi. Paadimees on maruvihane, kuid mehed jooksevad ruttu kaar ja mägede poole.